Raplamaalt liigume nüüd edasi Harjumaale. Lavale tulevad ennast valmis seadma Kose Sotsiaal- ja Hariduse Tugiteenuste Keskuse näitetrupi liikmed. Lava taha võivad minna ennast valmis panema tänane viimane teatritrupp ehk MTÜ Me hoolime sinust inimesed. Nii et olemegi vaikselt jõudmas oma teatripäeva kulminatsioonini. Aga nüüd saan teile tutvustada meie järgmist tugikeskust, kelleks on siis Kose Sotsiaal- ja Hariduse Tugiteenuste Keskus. See on multifunktsionaalne asutus, kus pakutakse lisaks erihoolekandeteenustele veel koduteenuseid, nõustamisteenuseid eakatele ning puuetega inimestele, tugiteenuseid toimetuleku raskustes inimestele ja hariduse tugiteenuseid kõikidele vallalastele. Koos luuakse ühtne kogukond, kus märgatakse, hoolitakse ja toetatakse, et iga inimene tunneks end täisväärtusliku ühiskonna liikmena. Ja nagu kohe meie ees ka näha, siis tegelevad nad väga paljude põnevate asjadega, millest üks on ka näitlemine. Korraks piilun lava taha, nad seavad ennast rahulikult valmis. Ja senikaua, kuni nad ennast valmis seavad, muide mõtlesin veel pisut teatrijuttu rääkida. Nimelt ülemaailmsel teatripäeval, mis täna on alati selline komme, et avaldatakse üks sõnum, üks selline teatripäeval läkitus. Ja sel aastal kirjutas selle sõnumi Kreeka päritolu lavastaja ja kirjanik ja tema nimi on Theodoros Terzopoulos. Ja nii, et see on ka meie siin teatripäeval täna koguneme ja toredasti teatrit teeme ülemaailmsel teatripäeval on igati tähtis ja tore. Theodoruse, kes selle teatripäeva läkituse kirjutas, tema sõnum oli ka, et me võiksime otsida ja leida igasuguseid uusi teatriviise ja mina ütlen küll, et need teatrilavastused, mida täna siin näha on, need on igati ägedad. Nüüd aga piilun endast paremale ja vasakule, tundub, et ma olen sattunud metsa. Ma lähen otsin metsast tee välja ja lasen näitlejatel tulla lavale, kui nad on valmis. Olete? Kohe on valmis. Natukene läheb veel aega. Teatrietendus põhineb vanasõnal, sõpra tuntakse hädas. Kose kandis üks põrsas otsib omale sõpru ja nüüd vaatame tema teekonda sõbra otsingu. Ma teista. Mul pole ühtegi sõpra. Nii igav on. Näe, seal on meie talunotsu, kes tuleb põriselt ühendama. Äkki tema tahab minu sõber olla. Lähen uurin järele. Kas ta tahab olla nii toreda kõrvitsa sõber? Ja ollaan. Ja lähen söögiks. Korjan endale kanne tüüsi. Mis sa siin teed, otsu? Sina võtsin. Jah, kuulen otsuge. Äkki sina tahad minu sõber olla? Mis sa oskad teha? Ei midagi, aga ma oskan kasvada. Noh, mul siis sinuga üldse mingit tarkus ei saa jagada. Lähen ja korjan edasi, kui me kanne töös. Tere Jänku! No tere! Kuule Jänku, võib-olla sina tahad minu sõbra olla? Kuule kõrvits, kas sul on jõuket ossad või mul? Ei ole. Mida sul üldse on? Või mida sa teha oskad? Ei midagi.
aga ma oskan kasvada. Siis palju sinuga mitte üle peada. Kus ma leian omale tõelise sõbra? Kuule, ootame 5 minuti pärast Suuretamma juures ja ajame pisut äri juttu. Mul sulle üks teel. Tšau. Kuule, orav, ma vaatan sul nii uhke telefon koha ja äkki sina hakkad minu sõbraks. Aga sa äriajad oskad? Äri ma ei aja, aga ma oskan kasvada. Siis veerand teevad tõesti. Tere, Siilike. Siilike, võib-olla sina tahab minu sõber olla. Kas sa ei näe, et ma loen? Ära sega mind. Vene koht on poolel. Kuule, Siilike, äkki ikka hakkame sõbraks. Nii igav on üksinda. Kas sa lugeda oskad? Ei oska, aga ma oskan kasvada. Siis loe mu huultelt. Mine ja kasva kuskil mujal, ära sega. Tere, linnuke. Mis sa? Sina tahad minu sõbraks hakata? Ega sa nalja ei tee. Aga mis me teeme? Lähme koos hängima. Lähme koos hängima. Mul ikka ära pela! Nüüd saan ma võlge kauda ja loomakuks ise kätte. Olli tuli kohe peale. Pikutab Mis teil siin juhtus? Kes teid kinni pani? Kuule, kõrvits, mine siit Lutera, hunt pistab meid siia ühte puuri. Oodake, ma mõtlen midagi välja, et teid siit välja aidata. Kuidas sina meid aidata saa? Ei oska midagi. Hei, hundu, ära! Kas sa siin teed ja kes sa oled? Kõrvits olen. Kuule, huntukene. Äkki sööd minu ära. Miks ma peaksin siin täna tahtma süüa? Vaat hunduke, ma olen sinu kõhule väga hea. Kui sa mu ära sööd, ma olen nagu aktiivia. Su kõhukene saab kõik korda. Alla mu teada, kui sa nii väga ennast lahkelt pakud, panen siit kodest juurde poole. Puhkan ise veidikene ja siis asun sööma. Aga teie olge seal vaid, kui ma saan magada. Linnuke, tule appi, kasta mind! Lähe aita koju kaasa. Sina kõrvits oled tõeline sõber. Selline oli meie lugu tõelisest sõprusest ja nüüd tuleb sõbralaud, kõik võivad kaasa laulda. Klikad, tore on see elu. Kõikidel on seltsimees ja suu. Kui sinu hoov on tasu sõbragu, siis ükski soov ei käi üle jõu. Kui põnevaks ja rikkaks laupäev saab, kui sulle sõbrad tüüle tuleb.
läbi telekanali. ja pisut veel kannatust, tulge lava peale tagasi, saate endale selle toreda heade mõtete hoidise. Hopsti! Suveniire ka lavalt. Ja nüüd, kui võimalik kenasti rivi kokku saada, vaatame, kas fotograafil ehk saad pildi kätte või siis saad minna paar rida tahapoole. Saab. Väga tore. Enne pildistamist veel auhinnad ja meened. Tihtipeale on niimoodi, kui etendus lõpeb, siis näitlejatele tuuakse lavale lilli. Ja nüüd see täpselt nõnda juhtuski, et näitlejatele toodi lavale toredaid meeneid. Ja nüüd, kus meened on üle antud, nüüd saab teha kenasti pildi. Määratus. Aitäh teile! See näitemäng oli siis vanasõnal sõpra tuntakse hädas, kusjuures tõstke käsi, kellel täna on saalis sõber. On teil mõni sõber siin saalis? No väga tore, kõigil on. Aga teeme siis niimoodi sõprust ka, et kõigepealt vaadake endast paremale ja küsige tere, mis nimi on. Saame sõbraks. Väga tore. Nüüd keerake endast vasakule. Tere, mis nimi on? Saame sõbraks.